O baja lori an malin klolin pi. Alanglitum nangcharju cheng ma nangli? Oh, lalo karjulo neli abangke kroikre. Oh. Sitame alangli abangke hem si karjudam nepo aphanta arjulo. Nepo abang non arnam arni plangtang sitame abang nangchinidunlo. Oh. Lalo, lalo. Ha hem si arjom phutlo he? Ha hem si karjudam. Oh, paya. Nangli kaprek pen do ave chinipinsi arjom phutlo he? Arjom phutlo. Oh, ako mane abang pen le do sitame chekak nangpo puja. Oh, paya, nelitum Teron song la-an pin ma. Oh. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini ilitum Karbi Anglong Live along puthot apor keme chonsi, ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei, lunsepi lo, lapen ke alangli ke kaprek kali, Honey Kaban Rongpharpi, alangli ke, Kaban puta amena si chi-ir. Manghudun meme, athema ilitum ke epi epo atum si jasemet ke anuttin aphan ta amen iki-ir di, neli punon, madu punon. Sitame alangli ke amena si amen chi-ir. Pulote alang laso atomo ta alangli nangpathan un nang. Alangli ke, jasemet Sabin alun, Bong-oi alun, Bor-et alun, 2IA alun pen chenglok. Lun barim do-an ke alangli sitame kabirti theknei abangpi lo, ilitum jutang jubat nim rokom di, KCS along ta penang an kachepaduk abangpi lo, lapen alangli ke kaprek akorte kalilo, ilitum Karbi Anglong pen nongnam kachethang nei alunsepi, Bari Rongpharpi, alangli akorte matlo. Pen alanglitum ke hem isi, hemtun isi ta, Lata Mangeshkar side jo. Lasi ilitum pini apor keme chohangsi alangli pen birta chehapsi pini alangliphan studio along chopha lapen labangso studio along nangli kevang thekpon nangliphan akero pi pajirlo. Kardom. Kardom ni. Tangte, ilitum apor phalangno ni pin pen, chingki chethan ajai megle ilitum pangcheng ponlo na. Nangli nangchethandun nangji abangke nangli schooling, nangli kechengsi bida, lo kacharlidun cheng a-school amen, pen arnam kereng lo, epi epo amen, pen nanglitum korte abang ko-an, laso alam le nangpa aphrangsi Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan nangchethandun nang. Neli kacharli la bihek pen kedun, kacharlidun, lo charlidun abangke Mahamaya LP School, Etsobe arong. Hadaksi neli kacharlidunlo. An pente neli korte ke lake arloso bangphli, pinso bang kethom bang throksi. Oh, paya. Anke nepo amen ke Karlitang he. Karlitang Chandra Sing Rongphar, an pen nepei amen ke Kareng Rongpipi. Oh. Ala. Oh. Te la kosonsi nangli men abang kachelong, mane nangli ke nangli men si kechi-ir. Ne mena si chi-ir. Kosonlo laso atomo Karbi Anglong Live kelang rat aphan pachini ta? Laso atomo abangke neli mahang thekdet pen neli pei neli po atum abangke. Lake Hukurbar arni si mahang thekle pu ma Hukuri pule men ha. Oh. Amei ke la ne lam charli pen ke ne methang si chipulo. Ne men ke Hukuri kali ke, ne men ke Kaban pusi chehangkok ta. Oh, hangrere le. Oh, hangrere lo. Anke bang atum ke, "Oh, Hukuri pu nanghanglo pu thedi." Ne lam ta aphi ke aphi ong ave onglo pu. Oh. Nephan Hukuri pule nanghanglo te athe avelo pu jai. Oh, paya. Mane la paisong ta chon-etpo, anuttin aphan ta la kangtondun kangthidun. Oh, Kaban paya. Pule hang te ning aronglo, ne ke Kaban ke. Ne ke Kaban lo, ne ke Kaban pu. Mena si? Ne mena si oso sa-o pen si Kaban pu hangkong pu. La paisong ta ingjar jejet. Ingjar jejet de ti tang. La Hukuri nanghanglo te? Oh, Hukuri nanghang te. Keng jardun are pu he? Jardun are pu ne keng jardunpo. Anuttin aphan ta la longkleng. Ingtondunpo. Longkleng varunpo, ingtondunpo. Ne men ne hokri ri re pu ajat ta ne lam ta kengkong-etlo. Oh, paya. Kabran ro. Jo lason he. Acha, acha. Lasi anuttin ta Kaban pu amen ke ne ke bang tu ya son pu sita hedi. Ne ke charu sele le dalo non puta ne men ne ning chidokpi. Oh. Kaban pu amen he. Thangta chini am de he. Sitame Kaban pu amen ne ning chidok un non anta. Oh, ha seta ne methang si chi-ir. Ne pai tu ke chinine puke. Ne men chek ahin thang chinine. Sitame amen ne chethan kong bason nanghang de. Oh, ba, me-ong chot lo. Te nanglitum ke rong ke konat pen one? Rong ke Dokmoka Sarthe Rongphar rong. Oh. Ne po atum la Kangbura he. Oh, oh, Kangbura ma lo ma nangtum he? Oh, kalang lo. Ne po, ne pisar la, ne phu atum ke hedi. Hadak rong Kangbura lo. Oh. School ke ante hadak masi? Hadak lo. Oh. Kedun. Nangli ning dolang ma hadak headmaster? Oh, do. Kecheng. Hoitoboti Kropi pu. Oh. Kene Thoisopi. Lasi itum ke halaso ke pine lapu Thoiso alam si ne pai sitame lasi non si pai pu ningjedunlo vai pu saidelo. Halaso ke? Oh, netum anta Thoiso alam si ningjedunlo, anke hala nangkethan atum ta Thoiso alam pine. He. Pine lapu nangtum bahar kori amoi dei. Po nangthan po nang-arjupo thekthe pu ta hedi. Adap ke puthot ne ke thekthe de nangkangton Thoiso alam pen. Oh, paya. Lapha churong osomar ke kopi aphansi thekthedet mante. Oh, koson na, koson na? Lapha churong osomar ke kopi aphansi thekthedet mante pupo. Oh, paya. Pi aphan lo lake? Mane lahai chainong osomar kopi apotlo nangtum thekvangvedet pu aphan ne. Acha. Lapha churong osomar ke kopi aphansi thekvangvedet te pu. Acha. Sono na. Pilo nangli vai ke ante Thoi ma? Thoiso ye kali sitame hedi tholua hem si lake pe ri ta kethak. Anpen la ne po pen adam asar ta mekhla sador si alang chethak pusi chingthang. Pu dora prong ke ho. Oh, hatum pen ta. Oh, dora pet lang ta chinglu ta longvet aroi. Te nangli ta thekdun lo he? Thekdun mane thekdun oi kali he. Oh. Sitame la ne pai atum ningjeje ke la netum ke kam krem rapet pu sita netum bihek angkut pen ta kheti bati mati sok rot sok e pu tame latum pensi sok e rapet. Ako inglong theng endam ta netum ke latum pensi theng endam rapet. Theng en-o mati kanghor theng e. La chainong gari pen ta dun-o he neke. Oh. Chainong gari pen ta la chelong kebi, chainong kebi he. La long ke la kanghor aja ta la sarpi buri atum pen ta la tholua atum pensi dang rapet lo. Lason. Rong alamu sapu nangthan-un than atum arong alamu. Netum arong he. Netum arong ke lapulo he. Kheti keklem lo sok e he. Sok epo la sok e dam arni kangsam damlote lapen plam chopon upo. Hidi ajo ke lahai lo. Ke mo ok ripo. Lasi la lun lam along ta ne hadak ketheklong alun pusi kaselam lo. Han langpong pu dodo mati. Han langpong nangvepo. Mutup tu bati ta me nang nanglong. Lasi lahai pensi non abang ke ne arta do muchot abang ke la han langpong, votup tup, anpen volongkom. Halaso ne songko juti ketheklong he. Halaso ketheklong apot pensi lun ke kabonda pon. Oh, paya. Na. Votup tup, volongkom, volongkom piban puta do mati. Oh. Anpen te la kene lo, titiwit. Oh, titiwit. Oh. Titiwit la bo ke idung nangjar ponvit, lapu nangjar ponvit ajan mati. Oh, lalo. Lapu tup tup atum abang la sok duri abang iksip. Ke la chili ajo sa atum ke atar dopo. Kosonlo nangli rong kejui ahut osomar atum aphan chethengdun longlonglo ma, pinso osomar atum aphan? Pinso osomar pen abang ne kachetheng abang chetheng de ta la lang kevek he. Kevek, chebaidut pha. Oh, lang kevek abang kene lo. La pangthai langvek. Ke la chonghu atum kechon koson ma. Oh. Ke la tibuk pen langroi chepar. Oh. Oh, paya tibuk pen lo? Oh, tibuk. Koson lake? Tibuk la lang papleng longlelo. Oh. Tibuk lang avepin pen pu lang athak bipo la do mate chethok tibuk chethok lo ladak lapu bampo, ladak pensi parai kapo. Parai kapo. Chainong army pen. Oh, ya. Chainong army dam pen ta par. Chainong army on het pa la lang parang. Phiriri ma? Phiriri hasut ke. Paya. Pupu golol tong langroi ni non lapen lalo mati di ho. Oh. Pupu parai herai chine pin seta hala sut kevek jat jat lo. Oh, paya. Pen la lang kene lang along la kakhela he. Oh. Kosonsi pune laso ahut ho netum kakhela. La lang pen loksi la kachingdoi pen lok lo komat ma ke-un-e la mek so-ang pu mati. Oh, paya. Un-e lo pute hala ke-un-e abang kerem lo ke-un abang ke hai lo. Oh. Lalo. Lahai lo. Te nanglitum korte angbong ma lo areng keso nai ke sarpi sarbura pen ke? Sarpi sarbura pen ke areng keso nai. Pu abang ke hala inut abang ke bisi abang he. Lake ke bisi lo mati. Ke bisi pu ta areng so ke la akleng si abang angthin the-o chepang-o akleng pu kanghon ma he. Komat abang lo ke? La bari abang lo. Oi. Lake pilo arengso sisi ma? Ne abang kam selet le ong masi ne rengso joklo. Kam kaselet le pen loklo. Hala ne bong ta cheba la. Anke lang ta hem domkol bi ma tintung domkol. Bang hem si rong isi pen ke-ap hem pu do. Rong isi pen lai longvetlo lang asok. Hala ahut ke? Opa. Anke hala ne bong cheba pon lang, lang ta sok lang. Ako hem karkok ta lason do. Lai bong aphan bapon kengpo. Ba. Kesa puka khela dun pu he. Ha so kesa puka khela. Pilo, bole. Pilo kesa puka ke? Kesa puka pu khela do ke isi khela. Sono ke? Kesa puka ke bang dak ton pu hu. Ton pu alen alen la pu seri pu he ho. Pu seri po, pu seri po, pu seri pet, seri pet. La kepar nai. Oh, la si par nai. Pu kecheng men pu par nai. Ako pen pu par nai. Inung nangtheng dun plok. Oh, lahai khela lo. Rong along ke. La ne bong atum aphan abang ke piba bapon po, inut aphan abang otpon dongpo. Piba lim jampo, piba along pangnipo, ladak tantuli pilok lokpo. Anke ne abang kesa puka khelan po. Oh, tantuli pilo de kroi le he. Oh, hala tang tantuli pacho. No, lason na, pini athe sere biscuit pu ke avedet lo mati. Oh, paya. Primplam le pipo, primplam pipo. Tharve, nohole hala thilu ta kari athe piruipo. Lapusi ne bong mar chela na chepapar le. Oh. Na, pulo ya. Koson lo nangtum ke, mane bi, ma pen lo nangli ya, ma bihek pen kechelang nang ke, nangtum angbong. Netum korte kachebohong puja ke avedet. Ave di aphrang puja. Oh. Pinso ta, arloso ta netum ke lapu dorapet ajar ho. Lasi hala pinso so hostel dam ke ajo kachiru lok lo ke. Mane hem ta boi hoi mati di. Oh. Lai longvet si netum ne mek janglo, ne bong ma hostel lam juilo, jo pangthang ne mek thekthe chirulo. Pinso so bang. Pinso so bang hostel lam juilo, Joysing pu bang. Ke la hostel lam juilo lata chichinilo je neke hem dover te neke keporhi me un-elo. Pu mane hem ke kheti bati pinang mati. Amatsi ke alang bang ke hostel lam juilo, laso hostel kedam ta keduk suli hem bedsheet pu ta avelo, puhui pu ta avelo. Puhui ke bosta si ponloklo. Han bang bonglang thelik pet lo hem han ta avedet, yang bong plak pon dak apar si pon. Jo, lason ajar lo. Laso bang ke. Han pini pu kave sitame ok bang kaita do, ne pu ok ri sila le. Oh, paya. La roi ok lo bo. Oh. Han ave ok bang idu puja he. Ok bang idu puja. Oh. Lason ajar lo. Sarpi sarbura koson lo, ma lo nangkanghon nang ke? Ne po bang. Oh. Ne pai bang hai jai. Oh. Hai u lake Rongpipi pinang mati. Chin-ot lok po? Oh, chin-ot-e pusitame di alam haipik. Oh, paya. Oh, lason jai. Ta kam klem sele le atum aphan kanghon u lake. Oh. Kam klem u aphan te kanghon ulo. Kam klem klem te haipik. Te la ne bari koson lo chepajok dundun ke? Oi, lake ha don ra ma kajui pulo ke. Lason jai lake. Oh, lake son. Amat tam ta longjok plot po. Kam ta klemjok plot pu lake. Ke ne bang ke hedi tam ke longjok plot pu hala kam si klempik lo. Son hala ne bong ta kam klem he. Ladak klemkle pupe hesta chepajok thek lake. Nangliphan isi ahormu nelitum nanglang dundun. Nangli kapindeng abang. Jasemet non nangli non nangchipindeng ta prekvong abang pen. Ilitum ke normally non traditional pusitame pini pekok vamkok si bang pangdon di. Ta nangli bang ke hako ateng. Non nangli kachingthang ta hako sibu pini. Ya, vamkok ta hako. Nangli ke non nangli jangsai ta nothengpi binong binong. Di non nangli ri along ta jo. Poisa. Poisa. Lake ne ko rangku ne la pindeng sumpot chepate along ta longlo lahai pensi. Oh. Pindeng sumpot chepate ta la Teron pen loksi longdun. Oh. Ke chepate cheng ke Mongor Teron pen. Lata kecheng si nong-elo. Pindeng sumpot. Ako aphi thu chepate dun bang Mensing Teron. Ba. Lake Dokmoka asor. Anpen hala, mo pen halaso Mongor Teron bang lake, kene Dongka Jingthu. Laso ahut bang lason do nangkok mati di. Terus so kene chiselam si laso si pindeng sumpot longdun. Apini bang lalo ne methang chethak ni keran. Hon ki mati lake ho. Sibu si jok ne methang keran charli. Anke chek arum ne therang ran up da chin ne bihek lang mati. Chek arum si therang ran. Ai puthot ne keran ke di. Oi. Bulu kar arvo si buisek. Kethak ne duk do. Lo ne ba ke. Puthot ne chepatang mati. Ne duk do ulo laso therang. Oh, chepatang. Ke nangli ke therang ta bang keran ta ha chek arum. Chek arum. Chini detlo haso. Mane dak abin le ho pu masi cherum si ran ta. Lata keran ta thekthedet, kecharli bihek pensi kethakdun mati. Ba. Amatsi chekrum si therang ran pu abang ne non. Putai ning do chekrum si therang ran. Nge doi patlo. Oh, oke lason ni chepatang, puthot ni chepatang dam pu ahut abang ke chekrum si hupthip. Ta ne thak bor-idetlo la sibu chijokdetlo. Oh. Lalo pindeng sumpot chojun. Chala chukum sibu, kosonlo, rong arvo tong nangli ke-en ma? Oh, arvo, arvo kejir arvo. Oh. Lasi ketok si hedi. Oh. Tok si kebor si pathu hala hem pen achar nang lake angnim meme. Oh. Angnim meme. Ne methang le jok kali labang ne kejok longle lang ke. Karbi atum aron doje, asomar doje ke sibu ke-ot longle. Alam do. Oh, lason alam. Oh, alang di. Aso aso jut-et atum si ot nangji, lale otlo te rangtik mitik ot longle pu. La pini akalar jok ke. Oh. La sibu jok abang ke pu. Amatsi ne jirpi apai aphan si ne pajok. Laso alam abang ilitum rat aphan kethan pachini kenangsot. Non along ke fashion amen pen di kaprek kaprek a-brand atum ta hako pini selam nangji pupo, sibu arong endampo, ke amena ta jok rere. Lasi jo alangli along pen ta laso alamthe akimi ilitum kiripdun along pen ako rat aphan pachini kenangsot. Lasi okorjang atum di kiphir kethak ahin aning kedok atum, jasemet jongsi sibu arvo pen jongsi color viji pulote nangli pai atum di, sarpi atum le pajoknon, athema okorjang atum ke kertang. Kertang pu alamthe abang ke aso kejut atum nangji ta ho, lam junuk kalilo. Lalo. Lalo. Lasi laso kertang abang ke ilitum Karbi along ke aron do apot, laso ahormu abang ilitum che-maintain pon, kecharli pon, ilitum ahokpet ilitum laso ateng pensi kedam, mate di kachini pon akenangsot. Lalo. Anke ilitum penang an alam chethanlo apot, non abang ke nangli ahin pen ilitum Sabin Alun le ilitum Karbi Anglong Live rat aphan ingkung hini bat. Siram kon moti ti jude dalam di. Si o sinta kungri piminta nangji. Laso Sabin Alun abang ke. Sita aphan Ramkhon atum he pisi nang matha nangpo. To ko lun do tha. Jumi ong vai mi thu prok lo yo. Lahai alun abang kereng pen karjulong ilitum ke normally tape record di, lahai YouTube alongsi arjudun long pen nangliphan pini live labangso karjulong pen mi thu prok an pin thot ako lun do tha laso lunjir le. So lunjir le. Pu. Sita judet alam di ok hini longvek nangji. Lokhon judun alam di ok hi kali titi pi. Sinta judet alam di pu-an a-ok hi mepi. Pusi manthekji ok hini longvek nangji. Laso. Oh, paya. Ingmi churpo. Mane halatum ke chini mati Arnam aso mati. Ram pen Lokhon ma pulo. Latum bono badamlo. Pudunlo jo, hala si, neke nang ke pulun jai jai le, along sobe ji mati dak ke. Amatsi inglong damlo, hala around cheparjan dunlo, thiyok ason nangchon jat, jat, jat. Ma theklong loklo. Seta bang theklong loklo ba, ok hi keme ta, ser ok hilo lake ne long nangpo. Hatung Arnam aso ok hi kali lake hi nangcheparjan. Hi kali pu la. Bang ke sita bang. Hi kali kopusi hi keman thekpo. Lapu-an ok hi keme pile. Lake hi kali lake so ok hi ke neke longvek nangji. Lasi keding an lo pulote hedi ram abang ta lapu-an ma pupo da. Nephan sangte sangti le thik oi, ante neke la ok hi plung pu pu. Laso ok hi keplung holo jo. Hala aphan epon long ke. Amat nang ne vangve tik ke nang ke, nang tipi along le dodun noi pupo. Te la Sabin alun along. Ko la Sabin alun ke. Angton dolap lo ke di? Dolap lo. Ha, alam kecheng tang men ke kejut. Lason lo. Kecheng me jut. Alam tang abang lason le. Tipi along dodunlo. Amat ako hala ke nang reli lo hala abang ke. Oh, ahem apai ke keduk ason cheplang damlo, lang nangpitha ajatha pu. Laso kehang dam aphan ne di achar pen, oh, bong nangram noi pini ke neke thilo pu. Do lason Sabin alun la kahini da. Wah. Nang ako puthot, kopi alun lo? Alun barim. Nangli ning kehang pen nangparjuji Karbi Anglong Live kelang aphan. Parjuji ke aladung alun ta chok. Chok. Aladung alun ta te-ot do, isi hini do he. Non akimi te-ot ta do. Abarim nai abang le nelitum aphan nangparjuji na. Abarim abang ke. Haladung ladung ne jangle thedung. Mojon arje vangdung te pathar eklardung po. Dung, dung, dung. Ne jangle thedung. Te sami pi akung si doi ahem kimum po. Dung, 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 alasa, dung. Haladung ladung la ne jangmandung. Sami pi akung si doi ahem kimhum kerupa abang atum ke. Dung, dung, dung. Rupa abang atum ketang chihung chihung kemahun manarun silumar kadungdung ke. Dung, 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 alasa, dung, pu dapo. Oh, lake ha ke phusar pisar ahut. Lalo. Akai alun lo di. Te non modern ke koson lo lake? Laso mo alamthe thot lo de. Aladung ladung la ne jangmandung. Jon arje vangdung te pathar eklardung po. Dung, dung, dung. La ne jangmandung, pathar eklardung, sami pi akung si doi ahem kimhum po. Dung, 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 alasa, dung. Pulo non abang ke. Akaprang abang ke. Haladung ladung la ne jang arun pu mati. Mahin chingkretdung pu mati hala dak ke. Lason aja. Hala, ate rasa pu prake do ke. Te la lun ahin ke nelitum nangthekdun longlo. Nanglitum ke hem isi rup isi ta. Anuttin ta Lata Mangeshkar, Usha Bhosle ateng lo. Hala akleng abang, Lata Mangeshkar lo, nangli abang ke Usha Bhosle. Kali lo abang. Ke pachelai neli ke lunsepi pu ta chipun-e athema hedi. Inut lunsepi pute kethek nangji ason dopiklang. Hai nangli ke teng ton pen neli ke lunsepi lasi nahok lang ta neliphan lunsepi nangpu nangne. Lunsepi binong nangli lo. Kali athema neli lun barim, lun barim ke nangli kethek pame. Tangte la lun ahin, hala nangli te aphan thekdun long bahai il pai kelun, pahum humaret ahut tong nangli ta mathalo, lundun nangji bon laho pu tong nangli chematha ma, ma koson mesi nangli la ta keripdundetlo? Oh, la keripdun abang ke di, ne korte lo thek along pu abang ta kalilang, thek along la aphi ke. Mane ne korte abang ke school hem pu ta lun lunpo. Acha. Ne abang ke alang pen chingbar be neli abang ke pathu parong ru si ne ha. Oh. Oh, mo pen lang kevek chedan, puja he. Kisap ka khela, kabaddi khela, volleyball khela, puja. Ante la, kopipi alun si nangli halaso ahut kelundun jasemet abang ke? Laso ahut ke ne ke Bong Oi. Bong Oi alun. Pindeng Sumpot chepatedunpo Bong Oi alun. Lapen la Kuras he. Kuras. Lake kan he, kandun laplo. Nimso Gurung. Te nelitum nangthekdun long abang ke, lun barim along abang ke, oh, lun. Nangliphan si, anong nam abang ke kachethang. Lun barim nangji pulote, kaban along le dam-iknoi. Kaha kaban le nangpatokdun nang pupu. Pulote nelitum nangthekdun long ateng pulote nanglitum ove dothulang ma ma me son. Netum a-ove puke ave ke avedet. Oh. Laso ta neli ta laso charjudam thai avedetlo mati. Oh, non puta lason ma nangli chethekdam long ateng pulote. Oh, non puta son dolang he, nani nani akhelo kedo he. Ta tebok terai pu abang ave. Akhelo kedo abang thek atum do o. Oh. Oh, helo ving ving samela ke he. Boidet, dukdet, pamaji. Oh, lapen masi neli ta dam thekthe, halatum ta vang thekthe. Oh, pajat, la helo ving ving ke kethek atum do o. Oh, te lun barim puthot Karbi Anglong Live kelang atum parju. Lun barim he. Amo aladung abang lun-etlo di. Oh. Non abang ke oso kebai. Katharun na abang. Oh. Na lun pu. Ta. Ojang ne serli, bolu veriti, dojoi ra doti, kongkong vangjiti, dudu didi dudu, duma pitha saidu, kove pitha saidu, bithi pitha saidu, du, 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 didi, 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 dudu, didi, dudu, duma pitha saidu, kove pitha saidu. Lason labang ya barim abang ma, man modern abang lo? Lake abarim puta lason lo, non puta lason lo. Oh. Ha, ako ko pu abang ke thekdundedetlo he, oh, neli ta. Ta non, nangtum sami chini alamthe abang ke lason ako ko pen ta. La dudu didi, bo dudu aphan hai he. Puthot kopi alunjir dolang, parju-ik tha. Alunjir ke mo abang ke la oso kebai katharun he. Dudu didi dudu pai katharun lo. Oh. Pine ong ong hem chejondun nang puta dak lo. Oh. Do-olo lake bai along abang ke. Oh. Ong ong pine ahem. Hanso keplang alun pine son thek ma? Lason ma neli ke aphrang ma ta lundundedet. Bong oi alun. Bong oi abang ke lundundun. Oh. Bong oi ke hanso ta chepatidun. Sami aphrang ke cheng na thiplong le nelitum te ke. Kopi pi adolang lun barim pen amen mukhang than-ik tha. Bong oi lo, neli, bong oi lo, bor et lo. Akali alun barim amen mukhang. Abarim do o. Oh. Bong oi do, bor et do, hanri bong do. Oh. Lang ahar alun do. Te lang ahar alun abang? Lang ahar abang ke do ke do sitame nelitum halaso ke lundunde. Oh. Cheng thip ta nelitum ke chengpi ta thiplongle pu puri unlo. Ta non nelitum school along abang ke arloso ta cheng thiplonglo non abang ke. Oh. Ako halaso ke arloso pinso lunji thak da. Oh. Kecharhi ke arloso atum ke pongsi buta pinso atum, paja do mati chengpi pinso atum, pu lasi lun ta hanso keplang alun puta pinso atum si lun pinso atum si lunde. Ta non ke arloso pinso ta lunlo. Amat netum abang ke pinso lun abang ke pinso lun le pu ma charli unde de. Oh. Son dopik di. Oh. La. Te nangli non kopi alun bong oi, bong oi ta lundundun. Oh. Bong oi pen kaprek dolang ma, lun barim? Abarim dolang. Kopi abang lo? Tua e dolang ke. Tua e abang nangnelo lake kan, tinta arjulong verlo. Tua e te or hini do. Oh, kaprek do abarim nai ason. Abarim nai he. Oh. Michongkret dolang. Oh, to, lale nangparju-ik nai. Kopi aphan lo lake, rat aphan pachi pari ove kimi atum chini, la neli jokjak lo. Michongkret alun pu abang ke lake ronmai alun he. Oh. Ronmai kachingthur ahut, akoko ahut la apai apo aphan chingthurlo. Anke ajirpi aphan chingthurlo. Jirlo porlo di? Jirlo porlo. Vanghu plangnok kangrong. Oh, la vanghu plangnok pu abang ta kali thulang. Oh. La abang ke. Oh. Hala abang ke bang ron he, nokek nopak chirnok pensi dak nangkethu abang pu ja. Opaya. Ron pu abang he. Oh. Vanghu plangnok ke ron ke abang ke kali, kali mati. Kali, kali, kali. Lake kapaphere. Oh. Lalo. Tangte laso alunjir le, ron ke abang alunjir. Ron ke abang. Mi thursu phrok lo. Apai chingthur pa, apo chingthur pa. Apo pen apai pen chingthur aphrang pa di. Oi to. Kecheng seng kung ke. O jarilo. bor-i pen oja rolori an Malin Klolinpi bang santang aserli an ser kavek janri bang nanglo pakroni vengveng sukre. Oh, apai po aphan lo lake. Koson aphan lo lake, kipudam ke? Si opai pen po thurnoi. Bang jo pining ve ke bang ha santang atum kevang lo. Santang atum kevang lo. Bang kene chirnok pen kevang lo. Lasi thurnoi. Opai ya. Ke non ako ajirpi aphan pachingthur pa dei. O baja lori an Malin Klolinpi an Ramthi paburni nang Ramthi thurthati bang santang aserli bang ithu pangthungri bang majap hamphangri bang achar nangkrori vengveng sukre. Opai ya. O baja lori nang Ramthi thurthesi an Malin Klolinpi nang pranmui dampoti vengveng sukre pupo. Mane hala ajirpi ke di thurnoi thurnoi pubomlo thurthedetlo. Lasi la me kejang thurthe pensi apran dampo pu jalo. Oh. Kachingthurlo nang, ne nangthurlo nang, nangkangthur anta nangthurthesi nang. Nang ame kejang pensi chipo pu jalo. Oh, ame kejang pensi thumpepo. Is. Nah, lo. Lake jok ke la cholo. La man aron ke la inglong arlok chepatu atum ke rengri ta. Inglong arlok ke hedi la arlong arlo angkep along lutpo. O ladak si monit dolo pu latum hedi. Me vanpo la arlong angkep along athengno along me thorpo. Anke birik bidun pu da. Birik binpo, me pakarpo, birik binpo, jap phunphunpo. Jap phunphun atum ta birik ke un-e mati. Anke laso birik angnimpo, pase-erpo, oh, lake monit dolo. Pachir penchok lo, tok lamlampo. Anke tara ta athat kedam atum anke chorponbom dambomlo mati. Chorponbom dambom, chorponbom dambom, hemru arong ta lason. La tara arong ke chorbom dambompo. La alomso aphi lote tara ke alangthing vang rora do mati di. Laso dopo, lapu ke damde. Jok ta damde, boja si chinipo ta. Lapu ipu ta damde. Hemru ason ta rora do mati alang tara ke. Lapong ke, oi, pu, monit ave, pu damde ta, pu tara tha kedo a-Karbi ke rengdetlo. So, nangpu ta than thek sir. Arlong ajo ke un-elo, long kulong dang ke. Birik ami pensi bang kar-ut. Sonsi ta, nepei si than, nepei pen ta aphi si than. Lahai alun alam abang ke. Nepei si than lahai abang ke. Krongche bun punoi nepei lo nangthan. Pente la kene deng, kum Dengdong alun puta nepei pen isi cherap le. Tok tok nangpei lun tok nang pute asarpi ta ning dong ukroi ulu. Lun tok he. Le la kum Dengdong alun ta la nangcherapdun. On nepei along abangke la mo pen Michongkret pe. Michongkret alun lo. Anparke la Kumdengdong alun abangke banghini si tok rapetlo. Alang ta nanglun konglo, alang nangthanlo, ne methang ta dolo, alang methang ta dolo he. Lalo. Anpen de Krongchi ahut ke ne bihek hek pensi nangthan. Ta non alang ivut thekthelo. Krongchi ahut ke ne ta vut verve he. Sitame la bunung bunung no pu along ta Krongchi ta methang si chivut. Oh. Thekthe ta la Horen Tokbi ik long. Laso alun along ke ne aladung alun, to-e alun, Sabin alun, Michongkret alun ne recording do mati. Oh. Lahai along ke Michongkret along hai pusitame la Krongchi methang si penilo. Tangte nangli la chesek ke Krongchi lo di. Tangte. Dai chesek chok. To. Thekthe. Labang ta. Kopi aphan lo laso ri ke? Lake la arki pado aphan la san nangkok ik ke. Krongchi ri do Karbi atum ke, atum ke. Hala abang atum le Gogona pele la pu do. Gogona, oh, labang kali lo. Hala ke arki ta the-o, labang arki bihek. Arki bihek lake, lake lapu ke. Kesan ajat ho lake. Pu he ho. Ari san podo nang lake pu. Pu. Oh. Chek pen he. Nang kopi alun abang lo ne lunji ho. Ke ne Jili alun de ho. Oh. Non abang hala Kumdengdong along kerot dun apot. To. Deng, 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 dong, dong pen. Oh. Deng dong, deng dong, deng char chong, deng dong. Hala phaso teng, teng, deng, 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 dong, dong, deng, dong, deng, dong, deng char chong, deng dong. Pulo. Oh, paya. Oh. Hala akuku atum ke, apo atum jongsi hor jundundetlo pute asopi do jokje mati. Akuku ke, lason mati. Son ma? Do nangpo ja, ong son isto do nang. Oh, lalo, lalo. Laso alun pulo lasi. Ajirpi abang pulo, ajirpi ames soklir pulo. Ode soklir so hanjang nang kedo de pu van van. Nang ro song terang ke juntanglo jorlang. Na do de pu van van, na do de jokjelang pulo. Mane pu hor jun alo. Oh, hor jun paya. Dalo te do jokjelo, hor jun chotsi. Oh, paya, aku ke lason lo. Ode soklir so hanjang nang kedo de pu van van. Oi de nang ro song terang deng dong. Bang ke juntanglo jorlang nang kedo de pu van van. Na do de le jokjelang deng dong. Pulo lasi. Oh, paya. Ke pulo. Bang pu hor jun alo nang kedo nangpo. Aku ke lason di. Oh, aku ke lason. Lasi horvoi phak titi lo ke. Hor jun hai lo la hor. Ebong vet ta. Oh. Oh, laso hor keman jongsi nang jundundetlo te nang asopi chipivek nangpo. Oh, paya. Si ha tumi theklong loksi. Oh, nangpo hor jun alo nang kedo de kalilo do nangpo. Son jalo. Te lun barim ako dothulang ma? Nangli ahin pen. Alun barim ke do ke do. Prekjak ason hako. Prekjak alun ke. Non amat ke klang ke klangklelang he. Oh. Itum ning matha ason do do he. Son do kechidak alun pu he. Bang kethek atum do o he. Ta nephan ta nangthan do do mati ne kuru atum he. Do tema. Lasi along ten pen pu pachingbar ketang ketang tilang. Oh, masa uparjui ma. Cho. O jangrap lu nangtum tangte dukjir duksang le kare ite. Labang ke. Damnon moreng mongsopi le duk jir duk sang le kare ite. Pu lason ja dolo. Oh. Labang ke komat tong bang, pini jini hedi non bang netum pu chingvai bomlang alamthe ta pachingbar lang ha pu pen pu, pu pen pu. Pu he. Oh, chorolo. Penang an ilitum lam chethanlo, penang an nangli lunjir, lun barim di. Nangli chepaduk chepadukpik, nangli kabirti, nangli laso, halaso kemathadun ahut nangli modern abang kelun abang do-onglo. Oh. Pulote hem isi ta modern ta lunlo, di, ani bari pen chenglo. Neli abang paprekdunvong. Laso ke paprekdunvong ajoine si pini nangli prekvonglo. Nangli ke ha kecheng ahut pen ta nangli men ta nangli ke. Ne methang si chi-irlo. Chi-ir. Labang. Tangte, nangli kai along di, darapet, dorapet, tharapet, di, nangli chor, nangli lok. Alangliphan ta sap-o chethanponlo na. Koson pensi nanglitum chetong-iklo ne? Kachetong abang ke lapulo, neli abang ke KCS alongsi klemdun lahai. Aphrang abang ke regional alongsi dodunlo. Non aphi abang ke lun ta chepate bomlo, ma nang chepate nangnelo pu KCS la Chandra Kro atum ta di. Chepate nangnelo, nang Central Committee vang nangpo pulo, ne abang Central Committee vanglo. Chepate indedel Central Committee along vanglo, just pini kedodun bomlo, amatsi daksi ke chetheklonglo he. Teron sangho pen abang ke he di. Neli abang ke halaso ko-an aningkan meyong non abang ning vedetlo Vice President KCS he. Neli KCS Vice President ta manlo. President abang ke Chandrakanta Terang lo he. Neli abang Vice President. Oh. Flag hoisting lo Chandrakanta abang ave phi di. Alangli abang pini asai dokok amatsi neliphan si flag hoisting to. Halaso aningkan ahut. Amatsi dak pensi kachetheklongsi neli abang nehem binong abang kele ke Dongkamukam Artuikang Ronghang ro. Oh. Koson nang alangli amen? Longsing Teron. Oh, nangtum klemrappet? Oh, klemrappet. Alang abang ke office secretary. Oh, alangli tong nangcharju cheng ma nangli? Oh, lalo. Karjulo neli abang ke kroikre. Oh. Sitame alangli abang ke hem si karjudam, nepo aphanta arjulo. Nepo abang non arnam arni plangtang sitame abang nangchinidunlo. Oh. Lalo. Ha hem si arjom phlut lo he? Ha hem si karjudam. Oh, paya. Nangli kaprek pen do ave chini pinsi arjom phlut lo he? Arjom phlut lo. Oh, ako abang pen ne do sitame chekak nangpo pu ja. Oh, paya, nelitum Teron song la-an pin ma. Oh. Kaprek pen ne do sitame chekak nangpo pu ja he. He, parok lasi richu nang ningkan, nang. Oh, ningkan kethom phli ta lapusi nangraidunlo, bang nangpondetji pu ajoine si bongkrok ta nangbinkok lang keraidunlo. Oh, pondetji. Paya. Adam asar si klem mati. Ko-an aningkan meyong ta netum ke Adam asar ta keklem ho. 1994 meyong tu. Penang an ajak dolo. Oh. Lalo. Aphi ke engke kosonlo, osomar abang ko-an? Osomar banghini. Banghini amen. Apleng abang ke Dihun Teronpi lake ningkan 19 elo. Kelelo, oh, kelelo pu abang la. 19 thulo. Kelelo. Anke kebi abang ke? Kebi abang ningkan 15. Oh, te latum ta kosonlo, lun lam kadokave aning hang ma? Pinso so abang ke lun pini ne abang ke lun o-elang he. Sitame son music ajat abang recording ajat si aning hang o la lun. Oh. Recording. La ahu pen kethip he. Cheng avedet pen he. Cheng ason hedi la ahu pen, hala klem. Beatboxing. Oh, lason ajat abang si aning hang o. Arloso so abang elun. Oh. Arloso so abang ke, oh, ne pen ke ne recording ta do ke bihek ko sabela. Mane recording ta kroikre ke arta kom ong lang ejir lun pelun thon nangne aso si kroikre he mentan te recording male pon kali. Oh. Bang abiya dunlo. Biya dun pen soso aphan Adam asar dundet pen hem nangthonpo pulo aso kroikre det. Bang ha, Hojai nangdunji ma recording det. Ne ta lunji lunji pu chiru ra ma palundetlo. Oh. Netum arong thengpi thengphang partu lir sengsang palun. Oh. Ketok bani ling si ketok he. Acha. Netum arong thengpi thengphang partu lir sengsang. Bangso arong choklem chodam pu-an sengkangsam. Adon adon ta mirbari kangjang. Adon adon ta thesere mungthang. Sini sepi ke lun. Oh. Pini hirjir long ta la bang hem ke bang hedi la school bon purichite pini. Nanglitum ke ajin si dokoklo. Nanglitum hem pen ako puthot Teron hem pen di. Ilitum penang an lun lam chethanlo. Nangli kai along, Monit ke anuttin ta kesung keboi do, sitame anuttin akai along ta komat me ke nangkarjap damdun do, komat me kanghon di, support dun, jumesen jumesen alam pen iphan kejapon. Mama aphansi nangli ning aklong pen choro pon kangtung. Lun lam temo ahin punon. Lun lam ahin he. Lun lam ahin pute neli ha bihek pen kethekdun long ke nehem adung pu khila lek thepi ta langlo, lake nehem pen biri sivet lo mati. Oh, acha, acha. Laphan thek an longlo. An pen te Joysing Rongpi ke lake la aning sam hithi dampo, dak nangvur ponpo. Dak nangvur de selang hithi lepo, ko hithi pen vang ta ko nangvur thupo, masi lun tok tokpo, la lun ketok, malong ari pa lun ta hadaksi tok len te hemlo. Ba. Nini pensi patang, pini ason vangpo ning sam, tokangpo sa-o, buhi chebi kangkokpo, ako puthot ta vangpo. Lalo, lun hai. Latum long kethekdun longlo, ne korte ke lun kethekdun longlo. Oh. Ke nepei nepo ke lake, ke lun kekan ke lake nangluplot lo. Atum ke. Latum aning hang-o ajoine lo ke. Kalang lo, kalang lo. Kekan ta netum la, nete pen nephan neli ring opon chom pahari sita namdampo. Lapulo jo. Ke lun kekan abang ke thangta nangpasuksa kon de he. Ke lun kekan abang ke. Ako ne non la Teron hem lerok puta ke lun kekan ne nangpasuksa kon abang ave. Neli pihu puta ne ning somar anta. Neli pi ke pekok nangchipidun thulang film shooting anta. Lake aning rok o ke lun kekan pusta he. Lalo. Penang an alam chethan lo di, ilitum pini alangliphan ason son Karbi Anglong Live Studio along vang pen angton pen alam alangli akai alamu lapen penang an lun barim, kosonsi lun nangji ma, kosonsi ati-ot pi nangji ma angton pen alam ilitum penang an ove kimi atum ta nangcharlidunpo pusi ning thelo. Athema so-arlo atum penang penung atum mane lun barim kabirti pon, kerimdun kecharlidun abang dure chet asonsi ilitum thekpon long. Lasi ani ason non ove kimi atum ta charlidun asonte ilitum anjose lun lam, lam akhi anjose pirthe rure tik di, chanbompo, asonsi dobompo angthun abang ke. Lasi nangli pini studio along kevang apor nangchipidun thekpon nangliphan akero pi pajirlo lapen nanglitum Teron hem anongkhum di, lapen nanglitum Rongphar hem di. Sitame ansose phumen phulok achethe pading lonang, ansose bari bithung pangcho lonang, lapen nangli somar sitame ansose angsong kangtui pale lonang, lapen nangliphan sitame ansose ranam ahirjume pajir lonang. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipira labangso ajoine ingtonpon ikok nang. Kardom. Kardom.